chini koktun, borokni khoroksa chini logini sahajyokari bono ar oro 175 borok ni daityo twimani karonwi chwng o jaga tini phaimwi phai nukha je oro prai 3-4 mas ni bhara wngkha. O jaga o je chara kalaimani, o chara ni bisingtwi jaga seklaikha, jaga seklainai chara churu phui kalang thangkha, phuinai ni bumung wngkha, o je sanai ni bumung ta, sanai bumung wngkha Sobha Charan Debbarma. Boni kami boro? Bini kami Noyon Sodar Para, hingke je kaisa thana tongo, ya outpost tongo Omendra Nagar. Hingke chwng abono tini toitho khlai naikha, toitho ni bisingo manjakha je o jaga o 175 ni family ni bara borok je oro jaga maya abo kaham no sai mano. Ebong oboni sai swkang bo o jaga o chini o Tripura rajyo ni Mukhyamantri Biplab Kumar Deb phai bo oro udbodon khlai kwlangkha, tei bo member Kumar sir bo phaikha, hingke teibo phaikha chini oro DM thike bebak no phainai chwng oro thik thak khe, ebong tabuk rubber boat thike chwngno kairinani order bo khe kaibo tongo. Kaimani bisingtwi tabuk je borok bada bigno phaikha. Agi kintu omo chini achainani swkangno o bagan tongmani chwng tabuk se matro puila nugo. Hingke a somoyo se o gothona phaiya. Tabuk je gothona phaio prai bini logi teibo tongo. Bono sahajyo khlainai ta. O area ni borok no tongo, abo aste aste tabuk toithor nakha hingke chwng abo information khainai thana o, ebong sotto jinis no sorkar mohodoi omono toitho biti nainai omono sasti prodan khainani bagwi ang onurudh khai sao. Khulumkha. Phang bwswk chara rok nosto khlaikha? Chara hwnkha hingke prai 1000. Kaphigwi kwlangkha, phui kwlangkha, khidari kwlangkha, obo hai ta. Abo tam chara? Obo khe rubber. Rubber chara. Sari, proshno sari.